Israel minam mang pen Zomite ahi thei mah ding hiam? Hih thu i sut ma deuh in ah mi tampi takin sut lopi, kan lopi in ah pumnial pah hi. Kan ding kisam hih minam vaite maw. In hih i sutna pen nidang in ah i khanglui pu i pate, i pusawnte ciangin a na kan tak ciang un ah i minam pen a kiciapteh a kician om lo ahih manin ah, minam pen a kimangthang, minam mangthang khat i hihna pen hih takah kilang mahmah hi. Tua ahih manin ah hih minam mangthang pen kuate hi ding hiam ci-in ah kan khia ding hi hang. A masa in leitungah minam lian nam tampi tak om in ah, ahi zong minam i pi thum in kikhen a, a masa ah cingo tawh, a vom tawh, a eng, tua kei mel dan maw, kei hong sunte ci ni maw, kei tawh kibangte maw, tua kei mel dante a eng kici in ah minam nam pi lian thum in kikhen a, hih pen Noah a tapa thumte Shem, Ham le Japheth te i suan sung pan a khangkhia hi ci a ei thu um mite i san khat ahi hi. Israel-te pen Noah ta Shem suan sung pan a a khang sawmna ahi Abraham suan pan a khangkhia minam Israel minam ahi hi. Zomite pen minam mang i hih zia maw? Zomite in i khang tangthu sut nading zong om lo, a kiciapteh a kician nei lo i hih manin ah tuma khang khat khang nih lai a kipan i pu i pate in ah a kan ciang un a kician thei lo, mu lo, nei lo i hih manin a i thei ding le a kinai thei pen ding ci-in ah minam dang, gam dangte laibu saute ah, minam dangte kiciaptehnate ah Zo tawh kinai uh hiam ci-in ah na sut suksuk uh a. Tua ahih manin pawlkhat in ah i Zo Sengam panin i Zo tawh kinai pen ding dan khat tawh hong sut uh suak ahi ve. Tua ahih manin ah hih nam dang gam dangte ngeina laibute ah Zo tawh kinai a i zon khiat a i minam a i manna pen, hih pen man khin tak lo ding hi, hi lo ding hi cih a kitelna tu-in a lakkhia ding i hi hi. A masa in ah minam mawkmawk i hih lohna maw, tuni in ah Lai Siangtho Luka lian 20 le a neu 24 bulphuh dih ni. Mi pawlkhat namsau tawh kithat ding a, pawlkhat galmat in gamdang kiciahpih ding hi ci hi. Hih Luka a lian 21 a neu 4 a, galmat a mi pawlkhat pen namsau tawh kithat ding, pawlkhat pen kibawlsia ding, pawlkhat pen kiman ding in ah gamdang ah sila dingin kipaipih ding hi ci-in ah hih takah na gen a. Tua mah bangin ah Ezekiel a lian 11 a neu 16 pan 21 ah sim ni maw, hong sim ciatciat ning ei. Salen a om mite pen Topa tawh kigamla om lua khin ta uh hi. Amah in ei luah dingin hih gam hong pia khin ta hi a ci uh hi ci. I gam mang lua kisa, i minam mangsak bek lo in ah i Pasian nangawn mangsak bek tham lo in ah i gam mahmah nangawn a mang ta ahih manin ah i tuntunna Zomite in, i Zotate i tuntunna pen ei gam sa ta, Pasian hong piak peuh kisa kha ahih manin ah hih pen Lai Siangtho gen a tangtunna hi. Tua ahih ciangin 16na, tua ahih ciangin na salpihte kiangah hih bangin keima thute va gen sawn in, a gamlapi a a teng dingin puakhia in gamdangah a thehthang pen keimah ka hi hi ci. Hih bangah gamdang i tunna pen ei ut thu zong hi lo, mite in amau zawh thu tawh hong bawlsia zong hi sam in, ahi zongin tuate pen Pasian thukimpihna hanga hong piang, Pasian hong thukimpihna hangin ah a kithehthang a sala om a mangthangte hi hang. Ahi zongin amaute omna gamdangah tawlkhat sung bek kei hong bia dingin ka omsak hi ci hi. Hih pen Israel mite in dente nuai-ah en suk ni a, Israel mite in gam man tak ciangin ah i gam an i luah kik theih nadingin Pasian in hong kaihkhawm kikna maw? Dente nuai-ah sim ding a. 17na, tua ahih manin Topa ahi keimah in amaute kiangah ka gen thu va gen in. Bang hiam? Pasian i gen, amaute ka thehthangna gam panin khawm kikin amaute tungah Israel gam ka pia kik ding hi. Gam pia kik ding, a gam nei lo pen gam nei hong suah kik nading a gen ahi hi. 18na ah, amaute a hong ciah kik ciangin bangci ding, a ninnate khempeuh le a muhdahhuai milimte khempeuh a nilkhia ding uh hi ci. Saltanga a om tak ciangun bang ci, a nihna siangtho lo ci, nek le dawn a kipan hih sukmang ta. Tua ciang a muhdah huai Pasian muhna a Pasian zakdah tuamtuamte semin, milim biaknate i kibia in ah, tua bangin i tuate khempeuh a zangkham mi tampi tak Israelte a mite kiom ahih manin ah, tuate hong sam hi, hong sap kik a i ciah kik ciangin ah, tuate khempeuh bang ci, a nilkhia ding uh hi, i ciah kik ciangin tuate pen i paihkhiat loh a phamawh ahi hi. Amaute tungah lungsim thak le ngaihsutna thak ka pia ding a, ci leuleu hi ve. Bang lungsim thak le ngaihsutna thak ka pia ding a, en bang lungsim nei ding hi a? Amaute suang lungtang lakkhiatsakin bang suang lungtang hi nei ding? Amaute suang lungtang ka paihkhiatsakin mihing lungtang ka guan ding hi. Mihing lungtang zong pia lo, mihing khat le khat kithahnopna le ki-eng, kihaza, kithuhnopna lungsim nei. Tua ahih ciang amaute in ka thukham, mihing lungtang ka guan ding hi ci. Aman mihing lungtang hong guatte bang ci ding? Mihing lungtang i neih, a nei i suah theih nadingin bang kisam hiam? Hi takah Ezekiel a lian 11 a neu 20na ah, tua ciangin amaute in ka thukhamte zui-in ci. In Pasian thukhamte zui-in ka thupiakte khempeuh citakin mang ding uh hi. Mihing lungsim i neih nadingin bang kisam hiam cih leh Pasian thukhamte zui ding uh hi. Nihna, a thupiakte mang ding uh hi. Amaute pen keima mi hi-in, kei pen amaute Pasian ka hi. Tua bangin nungta in i om tak ciang eite i Pasian pen amah hi thei ding a, amaute pen keima mi hi-in, amah pen eite i Pasian hi ding hi ci-in ah hiah hong gen hi. Assyria in Israel a lak pen BC 721 kim hi a, tu hun tawh tuat ni ci leng, hih pen BC cihte Topa Jesu hong pai ma maw, before Christ, Topa Jesu hong pai ma hi-in ah, tun Topa Jesu hong pai khit tawh tuat ni ci leng, Topa Jesu hong pai zawh kum 2000 val ta hi ve. Tua tawh gom leng kum 2721 val bang a kimangthang tampi tak kiom hi. Israelte a sal a a kimat toto ciangin Manasseh le Ephraim minamte salin na man toto uh hi. In hih minamte pen mang toto na hiang Israelte tawh a minam uh a manthan loh nading a kitheih nadingin bangci kan ding hi hiam? Nambat khat, i sanggam Malte in ah, Zosuante maw, hih i mualtung gam Zosuan Zomi a i sim pen, hih ei Kawlgam a mualtung mi teng le Lamka le Mizo le Bangladesh a Zosuan pawlkhat om in i ciapteh ahi hi, a kiom ahi hi. Malpau in i mana cih pen i bang hiam cihna hi a, Hebrew pau in zong a gen ciangun ah mana hi, hih pen bang hiam cihna mah ahi hi. Mana pen Israelte Egypt gam a na pai tak ciangun ah Pasian in an a vak moh, a piak moh min pen a min kithei lo ahih manin mana mite bang hiam ci, Israelte in mana khiatna pen bang hiam cih min pua ahi a, hih pen Malte in na na kem lai uh hi. Malpau in bang hiam cihna mah maw. Tua ciang mangthang lua kisa in i minam bek mangthang lo in ah i biak Pasian nangawn kimangsak in i ut i nuam peuh kibia maw, i muh peuhpeuh kibia in kiom hi. Ahi zongin dena tungah Pasian in hong kaihkhop khit, hong kaihkhopna pen November 29, 1947 kumin UN ah Israel pen gam khat a din dingin thukimna na na nei uh hi. May kha 14, 1948 ciangin gam khat in hong dingkhia kik uh a, hih pen Lai Siangtho a tangtunna hi maw. In ah Pasian in thehthang in hong khawm kik maw, hong khawm kik zong Pasian hi a, hong thehthang zong Pasian, hong thehthang zong Pasian hi a, hong khawm kik zong Pasian. Tua ciang a mangthang om a, tua mah bangin ei zong minam mangthang i hihna, i bul i bal kithei lo a, ahi hang hih ciaptehna nonote tawh i kan ciangin i minam ding pen i tua minam hi ning ei cih pen kithei thei dena Malta maw. Ezekiel a lian 11 a neu 21 ah, ahi zongin a nin a muhdahhuai milim a bia nuamte ahih leh gim ka pia ding hi. Hih bangin gam manna ahi zongin i Pasian in Pasian mi hi napi, Pasian taisan suak a Kainte danin a maw, Pasian taisan in ah, milim bia suakin a kihuainate tawh a kidiah uh a, a hih teitei uh a leh a ci nuam hi. Amaute gamtatna tawh kizui in gim ka pia ding hi ci Topa in ci maw. Topa Pasian i hi keimah in hih thu ka gen hi ci hong ci hi. Tuni in ah i hih takah a thakin Lai Siangtho mun tawh i lungngaih dingin, i phawk thak dingin i deih in bang hiam cih leh, a sia gamtatna i neih a leh tua i gamtatna tawh kizui in ah Pasian in thu hong khen ding hi cih pen Topa Pasian ahi keimah in ka gen hi ci-in ah Ezekiel a lian 11 a neu 21 ah gen sinsen hi. Joshua in Zo tate a nungta Pasian thu a zak ciangin a san theih pahna, man i sak theihna khat pen zong hih pen a mangthang i hihna hong kilangsak khat ahi hi. Mihingte in na khatpeuh i mangsakin ahih kei leh i muhsa, i muh kik ciang mate, i muh ngei khat i muh kik, hong kihilh kik, i theih kik ciangin ah kilungdam mahmah hi ve. Mi na khawng i ngahte kilungdam mahmah thei lo ve. Mi na hong kipia zong i khol lo, mi na ei hong kilak in, hong kilahte lungdamna om lo hi ve. Ahi hang ei na khat i mansak khat ahih kei leh i hihna khat, i theih lohna khat hong kigente, mipilte bangci thu kihilh leh nuam a, mihaite kithuhilh leh heu hi mate. Paunak Lai Siangtho sungah tua ahih manin ah, hong kithuhilhna, Pasian thu hong kigen ciangin, aw ka Pasian hi, aw ai ve le, aw Zomite Pasian i cih ngam pen i Pasian ahihna hih takah Lai Siangtho gen a tangtunna hi. Zomi Zosuante in dawi pen a bia hi loin ah a kikhem hi. Ka neu lai, kei neu lai kaptel om ngei in ah, ka pa sia ahih manin ah kaptel ah ka om ngei uh a, kaptel pen dawi bia ngiat ci mawk in lawki tam mahmahna, Zogam Khristian khua lakah, Zogam khua lakah Khristian sungah kikhel hak a tam penna khua lakah zong kelkha in om ing. 1979, 78, 79 kim hi in ah, kaptel khua tawh a ko tui pekin tui to lui cih khat nei uh ahi ve. Tua takah bang tui pek a pai in ka ciaute bang, tua a khua tawh uh a amau na kithoih in ah, a kithoihna uh pen lui kawm, singnuai, ling kawm khawng ahi in. Tua takah i sa go in, ak khawng go uh ahi ve, ka mu ak khawng go in, a si khawng tua na tak uh in na theh zihziah uh ahi ve. In koici theh hiam bel phawk keng, ak go in a si khawng na kitheh in ah, a si a koihna a om in ah, tua ciang, tua tungman lim pen sial a bawl in, zangsial ki khawng, bawng lim khawng a bawl in, sailungtang khawng hual zihziah in, tua a hual sate uh pen lamgei suanggol tung khat ah, suangpek gol tung khat na om in, tua suangpek tung pen nisa le zong tum hak deuh ahih ciang tua tung a keu dian a na pho in ah, tua bawng lim, vok lim, ganhing limte pen bang a dinga a bawl uh, bang a dingin na pho kei uh hiam cih leh dawi a khem nading, dawi i khem nading a kibawl ahi ve. Zinleng i cih pen dawi ci pai ve, i limlim a Zomite in maw, zinleng Pasian ci lo hi ve maw. Hih tak a i theih ding, Zomite in zinleng i cih bang, lakam ah zinleng dawi hi limlim, zinleng i cih pen dawi. En Pasian ci lo limlim, lakam, i lakam hi lai ve. Tua ciang Lai Siangtho sungah a nungta Pasian a bia minamte in sisan zangin ah zingvai hawm tangtang uh. Sisan om lo in zingvai hawm thei lo Israelte maw, Pasian minamte tangtawng pek pan, Israel ma pek pan zong hi, piancil mahmah pan Adam le Eva uh hong mawh kipat panin ah sisan tawh Pasian na bia na kipai tangtang hi. Tua mah bangin Zomite zong sisan om loin, sisan kihel loin Zomite in zingvai kihawm thei lo. Thupha i ngah nop ciang, thupha i dawh nop ciang in, ahih kei leh i vai khatpeuh i hawm ding ciang, innsung khawngah i nute i pate a bang khatpeuh i ci ciang, a i bawl ding ciangin ah sisan kiluangsak tangtang hi. Tua ciang i Pasian biakna tua inn sunga tua dawh khanglui lai-a i dawi biate, i siampu i cihte in i aksi khawng zangin, uisi khawng, voksi khawng zanga i a na thoi uh pen, hih pen Israelte i zat, Israelte bek hi lo ahi, Israel ma piancil panin i zat tohtoh tua pen i mang, i minam a mangthang lo i ngeina i kepcinna khat hi. Tua ciang numeite a nau zaw in u pasal neihsan lo ding cihte zong Israel ten nei ci uh in. Tua ciang u zaw inn luah cih zong i Zomite bek a nei kisai ve. Ei bek hi lo hi a, i pu i pa khang, Abraham khang pek pan Lai Siangtho sung ah kimu thei mete. Esau pen u zaw inn luah hi ve. Jacob kiangah an kuang khat tawh mete, a inn luahna za na zuak cih kimu thei ahih manin ah, hih pen Zomite pen i vek khempeuh in i omna i tunna munmun tawh kizui in ah a kilaih zong om kha ding a, ahi hang a tangpi thu in ah u zaw inn luah i hihna pen Pasian teel, Pasian minam i hihna a mangthang lo i kep ngeina kip hite hi. Tua ciang hih ngana ah Joshua ten a nungta Pasian thu a zak phet un a Pasian uh ahih lam sang thei pah uh a, a mawhnate panun kihei in sang pah uh hi. Pasian thu i zakte kihei pah ahi ve. Zogam khempeuh, Mizote zong veka kikhel mang. Hih Bangladesh lama Zomi cihte zong Khristian ahi mai, hi mang ahi ve. Mizo gamate zong Khristian hi, ei khamtung gamate zong Khristian a kisuak mang hi. In i Satan zetnang lut in ah i milim bia sung khawng a khat le nih a kihel kha om hi kei leng maw. Pasian thei napi hangin i taisat pahpah zelna mete pen kua tawh kibang hiam cih leh Israel-te i dan hi mawk ahi ve. Bang tawh kibang hiam cih leh Mosi Sinai mual a pai kal sung ni 40 sung bekbek in ah pawl dang na na phuan man, milim na na bia man mawk ahi ve. Hih pen Zomite zong tua dan ah Pasian lamah, Pasian thei napi hangin i Pasian hong huh napi citak vet lo, lampial pahpah maw. Tua ciang bang ci, Israel mite phun hat, a nungta Pasian tawh kalsuan khawm ngeungeu nangawn pen phunphun mai. Zomite bang ci, phun hat, sai hak, kipilsak, kipawlna phuanphuan. I cih pen Israel mite zong a nungta Pasian tawh a kalsuan khawm ngeungeu nangawn pen ni 40 sung bekbek a pawl dang na phuan a phunphunnate pen i khangluiten bang ci, sakhi a pi san a no san a cih maw. He, tua hi lel ve. San hak peuhmah lo. Tua ciang sanggam malte in ah Santui pi kan la nei ci. Na ngai vo. I Mizo lai in ki-at hi in ah. Hih thu kong gen pen ken i lai mi hong hilh, mi hong gen zong hi lo. Kei lungsim sunga, kei i Kha Siangtho i hong phawksakna tawh mete kha thu gen leng. In ken Israel i Pasian minam hi hang cih ken a kisang ngiat hi hang, ei minamte pen. Tua tungtawn a kan behbeh in ah tua tungtawn a hong gen, mi hong gen hi in ah ka phuahtawm hi lo, mi gennate tuamtuam pan la khawm a kong gen sawn hi. Malte Santui, Malte in zong amau dang khat i hih na ciah na nei kiukiau ei ve. Mal pau in amau i lakam ci diam, lalui nau oih la maw mete. Ei Zomite nau oih la liauliau, ei hih Tedim lamte nau oih la liauliau. Nau aw ihmu ihmu aw, kapkap lo aw, tua aw na, nau aw e, tua aw e, nau aw hong khang hong khang aw, hua na mai dong hong bang aw mete. Nau oih la pian a a nei uh hi tuak Malte in maw. Kallen kut kan mang zel ang mete. Paisan pawl zang zel ding hi hang ci. Tuipui sen kan kan vangin Santuipi i kan hangin, i kan hangin zanah mei-al in min hruai a, zanah meitang in ong makaih in maw. Sunah chum dingin min hruai, sun ciangin meilom dingpi in ah ong makaih hi ci. Melmaten galte in tawlailil rin min um a, sakol leng tawh ong delh in ong um uh a maw. Anni cu amaute pen tuipi in an cim ta a, tuipi in i ta in, tuipi in cim, tuipi sungah kicim ta uh hi ci. Sangaten ci, ngasate in an lo nempui nanpui ta a, ong i nem in mete i ong dopih in ong nanpih ta a ci. Kan tui a hal in i dang a keu ciangin maw, lungpui a tangin in tur kan dong a ni ci. Lungpi panin dawn ding tui i ngah hi. Maw, hih pen amau a na kepsun uh hi. A dang bang a kem lai tam uh thei lo maw. Tua ciang Zomite leuleu i kep khat om leuleu ve, bang hiam cih leh, savun lai ui in ne cih khat nei leuleu hi ve. Savun lai pen Lai Siangtho sungah Pasian thukham pen suangpek tungah ki-at hi a, ahi zong Moses thukham pen Israel mite a uk nading thukham ahih manin savun lai tungah ki-at in, tua Pasian thukham suangpek nih a ki-at pen singkuang sungah kikoih a, savun lai tawh ki-at Moses thukham pen tua Pasian thukham singkuang sungah kikoih i a pualamah a gei-ah kikoih hi. In ci, hih i gen ciangin ah thukham thugen tawh bang kibang kei ei maw. Ahi i sut nading ah hih i tel loh phamawh e. Tel lehang savun lai pen Israel-te in ah mawk zat lo i lai, savun lai tawh lai ciaptehna kizang. Tuate savun lai a, a gen uh ciang savun lai tungah lai at ci zong hi a, hun lai in baih tuak lo. Mi a pil mahmah doctor thuap bang zahzah, tu bang hileh doctor thuap bang zahzah a ngah a siam mahmahte bekin bek i at hi na. Bek tham lo, tua tunga savun lai tunga lai ki-atte pen a sim ding pen tua ei dan mawkmawk hi lo. In a neu tung pana pantau in a siam mahmah dinga sinte i hilhhilh in tua a siam mahmah te hi tuate tuate sin toto sak uh maw. Lai Siangtho sungah kician takin ki-at. I pu i paten a genna uah Pu Pau Cin Hau in lai hong bawlsak ma-in ei Zomite in Zolai kinei khin a, tua i lai pen bangci savun lai tungah kigelh ki-at hi a, ui in hong tuahsak ahih manin i lai a kimangsak ahi hi cih thu i pu i paten hoihtakin na ciamteh thei lai uh a. Tua ahih manin Zolai i gen ciangin genpi in i tu dongin Zomiten i Zolai thu i gen ciangin tua savun lai gen loin kiom thei lo. Bek tham loin tua ui in hong tuahsakna thu gen loin kiom thei lo. Bang hang i tangthu a mang thei lo, kum tul lom a a pai hangin hih pen mang thei lo ahihna maw. Tua ciang tua ahih manin ah ei tua Zomi Zosuante pen a nungta Pasian bia minam, a Israel minam bek hi loin ah, hia Adam le leitung pialcil pana sa a na go go Pasian kiangah sisan tawh paina a nei minamte hi hang. Kain suante hi lo hi hang. Adam ta upa Kain suante hi lo hi hang, cih hi ei. Tua ngana ui takpi in tuah maw, ahih kei leh namdang sadangte in laksak hi zaw maw mite. Namdang sadangte pen Israelte hun lai in ah, Gentile-te no uite ci ei ve. In ah hih takah hih lian pen a proof nading a dang hi zon nading om lo ve. Lai Siangtho mah tawh zong leng zong kinai pen ahih manin hih pen man mat hak lo, san hak lo, a pom dan zong haksa lo ahih manin ah hih pen pom lah ding hi lo. Lengtong Kang Khen bangin bel ui in tuah ci-in ah ciamnuihna nui lehleh ahi ve. In a taktakin ngaihsun hi lehang hihte pen nuih lehleh nam ding hi loin ah, a kana kana sut a, i a khel a, i khelkhiat ding. Lei sunga kisel pilna pen bangci, Paunak sungah pilna pen bangci, lei sunga kisel sumzon bangin zong in ci hi. Ei bul le balte i theih nadingin ah khel cihtak mah i khelkhiat kei leh a kitel zo ding hi lo hi. Minam thu khawng i gen ciang i nuihnuih mawk tawh i minam thu peuhmah a kitel zo ding hi lo hi. Tua hi in Israel kumpite in Zosuante pen amau Israel minam mangte in zong hong ciamteh zong hong sang khin uh in ah, Mizo gam pan a ciah zong om ci uh in ah, nidangin Israel mite in ah hong sinna uh ah amau hihte pen i minam mang, i sanggam mangte taktak ahi ding mah uh hiam ci-in ah, a sin i hong etna un ah lenggah ciangsak uh ci. Tua lenggah pen minam dangte cin, amau cin za a bel hoih loin, a hiang minam dangte cin sang hoih zaw veve ahi te amau pen, hih pen i hi mah ding hi ci-in ah, amau hong sanna uh tua zong a proof na khat cih a kigen i zong Mizo gamah maw ka za a. Israel kumpi in hong sang ahih teh uphuai hi photphot ahi ve. Leitung gam 200 valah ci ni. Ei Zosuante pen no ko minam hi uh teh hong ci kua gam om ahi a. Ahih kei leh i kibatpih kua minam om hiam maw? Om lo hi, tua dan nengnengte. Mongolia te tawh i mel zong kisun lo. I ngeinate zong kisun lo. Hih Tua i gen sasate tawh i kibatna zong khat zong om lo. Mongolia a gama va ciah zong om lo. Amau ko mi hi uh teh hong cihna zong om lo. Mongolia minam suan cih mengmeng mite. In Sengam i tot hanga Sen suan, Mongolia pan lamtawn i hih mana Mongolia suan cih bang hi lo maw. I ngeina khat hoihtakin kan leng ngeina kician kipte hi neih zia kitel hi. Mongolia te tangthu ah sisan a zatna uh zong om lo, upa upen inn luah ahihna uh zong om lo, nau numei nau zote in a ute kan lo ding cih thukhun zong ngeina zong nei lo. Ahi zongin hih minam dangte i ngeina dimdiamte en lehang Israelte le Zosuan, Zomi, Zosuan, Zotate pen kibang hi hang, sanlah nading om lo hi. Leitung ci le sa Israelte tawh kinaina bek hi lo in ah, kha lamah, kha lam Israel la tawh kinaina, kha lam Israel suah theih nading mun hong a tun theih nading thugenna Topa kammalte tawh kikuma minam kankhiatna hi dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Amen.